sesle konuş. Acıktığınız için Abi bunları da al, elindekini al. acıktığınız için bunu da verdik. Acıkmış olabileceği için bunu da verdik. Buna da biraz verdik. Buna da 3 tane verelim. Bu biraz küçük olduğu için 3 tane veriyoruz. Yoksa buna da 4 tane vereceğiz. Evet tamam verdim. Arkadaşlar şimdi bu kedicik bunları yesin. Bu doymuştu kedicik. Şimdi sen gel abi.